Klimatizer lao, li'nn pran pos minis dezafer etranzer. Nou pe dimann so demision toutswit. Li napa posib dan enn pei de drwa, dan enn pei demokrasi, kot ena lapolis, kot ena bann lalwa. Nou pe dimann ki lotorite bizin azir inn tro dire. Maneesh Gobin bizin et kestione par bann lotorite lor so inplikasion dan zafer Grand Bassin. Se pou sa zordi Linion Moris, Linion Moris, nou pe manifeste pou demann so demision. Linion Moris pe demann demision Maneesh Gobin. Nou napa dakor ki'nn fer li vinn minis dezafer etranzer. E nou napa dakor ki zis Misie Dhaliah, ansien PPS, ki'nn et arete. Nou pe dir ki Misie Dhaliah napa kapav pran tou lor so ledo, lor so latet. Maneesh Gobin, minis ki'nn sign bay, minis lagrikiltir, se li ki bizin interpele. E nou pa dakor li kontigne pran lamone lepep, 350 000 roupi par mwa, e li inplike dan enn kes koripsion. Nou pe demann so demision azordi. Se Linion Moris, ansam avek Nando Bodha, Rama Valayden, Sylvio Michel e bann leres kamarad, nou pe dir demision minis Maneesh Gobin. Morisien ankoler! Morisien mari ankoler lafason pe diriz sa pei la. E napa posib ki enn minis de larepiblik inplike dan enn kes koripsion a sa nivo la, li ankor minis, e plis ki sa, inn pran lapopilasion pou inbesil, inn nom li minis dezafer etranzer. Savedir aster la, li asiz dan avion, li asiz dan premie klas, li pou bwar wiski o non di pep, e li napa pou reponn a lotorite sa pei la. Nou pe demann demision Maneesh Gobin, minis dezafer etranzer. Nou pe demann demision minis dezafer etranzer azordi, se Linion Moris ki pe dir sa. Pardon? Dakor, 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 misie. Lapolis pe dir nou pa gagn drwa servi, nou aksepte. Korek. Alor, Morisien, Morisienn, dan sa pei la, ou napa gagn drwa koze avek enn oparler. Dan sa pei la, ou napa gagn drwa koze dan enn oparler. Alor, nou pe dir, Maneesh Gobin bizin demisione, parski lapopilasion ankoler. Li inplike dan enn problem mari grav ki konsern lakoripsion. Li finn donn later dan Grand Bassin pou fer arv bandi. E lapolis inn ale, inn gagn plantasion ganja lor sa later la. E nou pe dir, later la pou lepep sa. Later la pou lepep, later la pou tou bann Morisien. Maneesh Gobin, azordi, nou pe dir ki li bizin demisione. Se Linion Moris ki pe dimann sa. Linion Moris pe dir ki Maneesh Gobin bizin demisione. Nou napa dakor ki li kontigne pran larzan lepep, asize kom minis. Bann Morisien, Morisienn, nou napa dakor seki pase dan Grand Bassin. Se enn plas sakre pou lakominote indou. Napa gagn drwa fer rave party laba. Napa gagn drwa fer griyad koson maro. Napa gagn drwa fer griyad serf. Napa gagn drwa bwar wiski. Napa gagn drwa amenn fam laba. Alor Maneesh Gobin, li koupab, li responsab, nou pe dimann so demision. E nou pe dimann lotorite azir vit, parski lakoler pe monte dan lapopilasion. Donk vwala, chers internautes, nou devan le batiman Newton Tower, kot abrit le minister des Affaires étrangères, kot le minis Maneesh Gobin an se moman ete. Donk nou trouv les membres de L'Union Maurice ki pe fer enn manifestasion pasifik devan le Newton Tower e zot pe reklam la demision de Maneesh Gobin. Donk nou finn ekout Raouf Khodabaccus ki finn koze e li pe dir, li pe demann demision. Se enn manifestasion. Ramase, ramase. Lot kote, non. Ramase, ramase. Ramase, pou aret ou, ramase. Morisien, Morisienn, se enn manifestasion pou denons Maneesh Gobin. Lapopilasion an koler. Linn al bwar wiski dan Gran Basin. Linn al fer griyad serp dan Gran Basin. Li napa gagn drwa vini. Donk nou pou rod enn reaksion avek le leader de Rassemblement Mauricien ki form parti de l'Alliance L'Union Maurice. Donk, dir nou enn tipe azordi, kifer zot pe fer sa manifestasion la exakteman? Azordi se le premie aktivite de L'Union Maurice. Samem pou vinn platform ki pou kre sa vag lor plan nasional. Nou konvinki de sa. Nou swazir enn manifestasion sinbolik. Nou pe dimann la demision di minis Gobin. Nou pe dir Gobin, bhago, bhago, sove, ale. Mo pa le servi lezot mo ki bizin servi. Premie kiksoz ki nou dimande, kifer nou pe dir zot so demision, premie kiksoz se kot lanket Ecodia saga finn arive. Kan pou pran statement avek le minis konserne? Deziem kiksoz, ena bann statement ki finn fer par enn denome Etwarou. Ena enn lot statement inn fer par enn denome Ditou. Dan sa bann statement la, finn mansionn laprezans de PPS, lex-PPS Dhalia e le minis Gobin. Nou anvi kone ki finn mete dan sa statement la. E nou anvi kone ki repons sa minis la ena pou done par rapor a seki finn dir dan sa statement la, konsernan prezans, konsernan parti, konsernan bribing, konsernan bribe an kas e bribe an pies, sipoze nou donn li enn kado. Li pa posib ki enn minis, ki minis des Affaires étrangères, le chef de la diplomatie à Maurice, li kelkin ki inplike dan enn skandal osi grav ki sa. Donk pou nou, pa kapav ena de pwa, de mezir. Si le PPS Dhalia finn bizin demisione, finn bizin met enn akizasion provizwar lor li, si li finn bizin step down, kifer le minis Gobin li bizin, kifer ena de pwa, de mezir? Kifer fer ki Maneesh Gobin, lakwizinn protez li, li ankor Attorney General, premierman, e dezieman, li minis des Affaires étrangères? Pou tou sa bann rezon la, pou nou, Maneesh Gobin napa kapav res dan so fotey ministeryel lontan. Nou le fer li ale, li bizin step down kom minis e bizin fer tout laverite lor lanket Ecodia saga. Sa se donk le debi de nou bann kanpagn de Maurice, de L'Union Maurice. Lerla mintnan mo pas laparol. Lor enn deklarasion, le Premie Minis finn dir ki Maneesh Gobin pa inplike ditou dan sa bann ka de koripsion la. Ki ou reponn li? Be fer nou kone, si dan sa bann statement de Etwarou e lezot bann dimoun konserne, dan statement la, bann la pa inplik li. Be nou dir Premie Minis ena rezon, fer transparans. Nek dir nou, wi, se vre, me bann la pe dir zot, zot fer bann inplikasion ki zot donn plizier milion de roupi e kisannla zot finn done. E le minis Gobin, se le minis konserne, le minis de Lagrikiltir ki donn bann bay. Ou, antan ki enn ansien minis, antan ki ou ena boukou d'experians, kouma ou kalifie sa remaniman ministeryel kot tir li agro-indistri, met li afer etranzer? E, premierman, li finn fail kom agro-indistri. Li pa vinn, se enn de bann pir minis agro-indistri ki finn ena. Dezieman, sa remaniman ministeryel la finn enn flop total. Normalman, kan ena enn remaniman ministeryel, enn Premie Minis vini avek so lekip, li dir, "Oh, koumsa mintnan, mo pe donn mo lekip enn nouvo depar, mo pe amenn nouvo konpetans." Aster, sa Premie Minis pa finn oze fer sa. Se enn flop total, e se enn gouvernman dezespere ki finn fer enn remaniman ki napa finn aport ditou. Mo ti a kontan pas laparol a Dokteres Daniella Michel. Bonzour. Alor, Daniela Colis Michel, Vert Fraternel. Donk, seki mo anvi repran, mwa, se sa, sirtou sa reaksion de pwa, de mezir. Ou pa kapav demann, ou pa kapav, enn dimoun pe oblize step down, le PPS Dhalia, me minis la, li kontign res an plas. Deza, lefe ki sa PPS la inn bizin step down, se enn ave de kilpabilite. Donk, bizin al ziska dan bout sa lozik la, parski nou kone ki an dernie rekour, dimoun ki donn bay, se minis responsab. Donk, nou pa kapav aksepte de pwa, de mezir. Swa personn pa inplike, donk personn pa ti bizin step down, swa li pa kapav ki enn sel dimoun ki port laresponsabilite. Se sa pwin la ki mo ti anvi met an avan. Dev Sunnanjee, LPM. Donk, sa zafer stag party dan Gran Basin la, ki peryod sa? Nou pe koz septam 2020. Fin septam 2020. Fin septam 2020, eski ti ena bay aktif a sa moman la pou sa proze Eco DNA? Bay ti fini a sa lepok la. Pa ti ankor renouvle. Donk, ti ena bann dimoun, kouma Manish Gobin, dapre seki whistleblower Etwaroo e dot inn dir, ek Dhalia, me zot ti bann squatter a se moman la, si mo get li koumsa. Si enn bay, ki pena bay. Donk, sa se enn soz. Deziem, kouma madam fek dir, Dokter Michel, be, li pa normal ki ena enn fason dazir par nou bann otorite pou enn sertenn kategori dimoun e enn lot ki bizin plis proteksion. Nou trouv li la, le ka azordi mem la, lor zafer Sawmynaden ki fek pas lakour dan constituency clerk. Mem zafer. Nou pa kapav kontigne ki bann otorite, ba, itiliz bann bouk emiser kan bizin. Me de lot kote, napa fer lanket kouma bizin, sirtou pou bann dimoun ki inplike, ki pe profit, ki pe zwir de larzan piblik, ki pe peye par lamone piblik. Se sirtou sa ki nou pe koze. Ok, li pa enn ti job la. Se enn minis ki peye par larzan piblik, ki sipoze montre an tout transparans, inspir konfians lapopilasion. Donk, Linion Moris, nou la pou denons ankor enn fwa bann diferan abi de pouvwar. Mersi. Nina Ramdeni. Bonzour. Antan ki dokter la. Wi, to ena lasans. Mwa, mo ti a kontan dir ki bann dimoun ki apel zot onorab, zot pa kapav kontigne travay dan tout malonette. Enn dimoun ki pena etik, ki li pe fer dan sa pei la? Kifer li enn depite, kifer li enn minis ankor? Mwa, mo panse ki li ti bizin deza vinn explik li avek lapopilasion. E mo panse ki ICAC osi ti bizin apel li pou li donn so bann explikasion an tout transparans. Sa gouvernman la koz drwa dexpresion, drwa de transparans, oblize fer seki bizin pou ki pei la mars drwat. Alor, mo pou konklir pou dir zot ki rasoi ke ghar bhago, setadir ki minis Gobin, li bizin sove e li bizin sove al dan lakwizinn, parski li bizin kasiet anba nap lakwizinn, parski nou pou vini, nou pou tir li kot li ete. Vwala, mersi. Mersi. Donk vwala le deklarasion di manm de Linion Moris. Donk nou finn ekout Nando Bodha, Dev Sunnanjee e Nina Ramdeni, e osi enn dokter ki madam Michel, ki dan le parti Vert Fraternel de Sylvio Michel. Donk vwala, bann manm de Linion Moris pe reklam la demision di minis des Affaires étrangères e l'Attorney General, Manish Gobin. Donk, alepok, li ti minis agro-indistri dan lafer stag party. Ansien minis lagrikiltir, ki ti donn bay dan Gran Basin pou al fer bann sakrilez. Li ti donn later pou al plant ganja. Lapolis ti gagn ganja lor later la. Li'nn donn later, ti al fer rave party, ti amenn fam pou danse, ti fer griyad koson maron, ti fer griyad serf. Li'nn komet bann sakrilez dan Ganga Talao akote, dan Gran Basin. Se pou sa zordi lapopilasion ankoler. E lapopilasion pe dimann ki Pravind Jugnauth fou sa boug la deor. Nou pa dakor ki li kontigne pran lamone lepep alaoter de 350 000 roupi. Kifer inn aret misie Dhalia, napa aret misie Gobin? Kifer pe protez li? Nou pe denons sa e nou pe manifeste zordi. Se Linion Moris ki pe dimann demision Manish Gobin. Nou napa dakor ki nom li minis des Affaires étrangères. Nou napa dakor ki li vwayaz dan avion, li asiz dan premie klas e li bwar wiski lor nom lepep. Zot inn ase abize lor nom lepep e nou pe dir ki bizin fou li deor kom minis de la Repiblik. Lapopilasion ankoler, tan ki pou gard li dan gouvernman, lakoler pou ogmante. Morisien, Morisienn, kouma enn sel lepep, nou bizin dir ki Maneesh Gobin bizin demisione kom minis. E bann lotorite bizin napa get figir. Kan ena pou trape, bizin trap tou dimoun. Kifer pe protez Maneesh Gobin? Li pe asize lao dan klimatizer, dan so biro, peye par lepep. So klimatizer peye par lepep. So manze bwar peye par lepep. So loto peye par lepep. Nou napa gagn drwa les li res minis de la Repiblik. Se pou sa nou pe dir, inn aret Misie Dhaliah, pa kapav Misie Dhaliah pran tou lor so latet. Bizin aret Misie Maneesh Gobin, minis de Zafer Etranzer. Wi. Pran li, pran li, demision. Ale, hein, nou tou pou kriye ansam la, hein. Maneesh Gobin demisione. Maneesh Gobin demisione. Maneesh Gobin. Maneesh Gobin! Maneesh Gobin! Minis de Zafer Etranzer! Minis de Zafer Etranzer! Minis de la Repiblik! Maneesh Gobin! Maneesh Gobin! Maneesh Gobin! Maneesh Gobin! Donc, voilà, chers internautes, les membres de l'Union Maurice pe reklam la démission immédiate du ministre Maneesh Gobin. Donc, kouma zot pe trouve lor bann pankart, zot finn ekrir, L'Union Maurice, Gobin bizin bago bago, sistem bizin sanze. Donc, seki finn ekrir lor bann pankart de bann manm de l'Union Maurice. Donc, zot finn gagn lokazion ekout tou bann manm koze, donk zot deklarasion. Alor, sa manifestasion pasifik la, seki zot pe dir ki le minis Maneesh Gobin bizin demisione antan ke minis de Zafer Etranzer e osi l'Attorney General, alor ki li ti finn et inplike an septam 2020, so partisipasion dan stag party, donk, a Grand Bassin, dan lounge, e osi alege de koripsion. Donk, se bann alegasion ki finn denonse par enn lanseur d'alerte, Ajay Jittoo, e konfirme par Keegan Etwaroo. Ki minis Maneesh Gobin bizin bago depi dan minister de Zafer Etranzer. Nou napa dakor li kontigne pran larzan lepep toulemwa, 350 000 roupi lapey toulemwa. Lor nom lepep, li'nn fer sakrilez dan Ganga Talao, li'nn fer sakrilez dan Grand Bassin, li napa gagn drwa asize kom minis de Zafer Etranzer. Lepep ankoler, lepep mari ankoler kont Maneesh Gobin. Nou napa dakor ki PPS Dhaliah pran tou lor so latet. E Pravind Jugnauth, lapopilasion pe dir, aret saki to pe fer la. Napa inpoz bann malpropte lor lapopilasion. Maneesh Gobin inn komet bann erer tro grav pou li asiz dan sez de la Repiblik avek 350 000 roupi par mwa. Nou pe pey so loto, nou pe pey so lesans, nou pe pey so kostim, nou pe pey so klimatizer. Lepep inn plin, lepep inn fatige. Maneesh Gobin inn komet bann sakrilez dan Ganga Talao. Maneesh Gobin so plas pa dan minis, pa dan gouvernman de la Repiblik. Wi, nou koze la. Ale, vini. Wi, nou ale. Ale. Fer desann anba. Parey kouma ou'nn fer. Linion Moris pe manifeste azordi divan Minister de Zafer Etranzer. Nou'nn vinn dir Maneesh Gobin divan so laport ki li bizin kit sa fotey ministeryel la, li ale, parski lapopilasion ankoler. Napa kapav nom li minis Zafer Etranzer e li gagn 350 000 roupi par mwa, e li pou bwar wiski dan premie klas dan avion, li pou vwayaze, li vinn enn pizon vwayazer, e li'nn komet bann sakrilez dan Grand Bassin, li'nn komet bann sakrilez dan Ganga Talao. Se pou sa ki Linion Moris pe dir ki li bizin demisione. Kifer PPS Dhaliah inn bizin demisione e inn pey kosion? Me li bizin pran tou lor so latet? Non, se li ki ti minis de Lagrikiltir, se li ki ti sign bann papie, se li ki ti donn bay. E pa bliye ki sa later li ti done la, finn gagn ganja dan sa later la. Ti pe plant ganja, lapolis inn gagn zot. Ti amenn koson maron, ti fer griyad. Ti fer griyad serf. Ti ena wiski, ti amenn fam laba. E nou pa dakor ki enn grosie personaz koumsa res kom minis de la Repiblik. Se pou sa ki lapopilasion an koler. Lapopilasion pe mari an koler kont Pravind Jugnauth pou sa remaniman linn fer la. Alor, Linion Moris pe dir, nou, toultan nou'nn asiz ar bann dimoun ki'nn fer bann gro fane dan sa pei la. Alor, Morisien, Morisienn, Maneesh Gobin bizin demisione, li napa gagn drwa kontigne res minis de la Repiblik. Donk, chers internautes, kouma zot ti pe swiv pli to, se enn manifestasion pasifik du parti L'Union Maurice ki regroup L'Union Pep Morisien, Rassemblement Mauricien, Ralliement Citoyen de la Patrie e osi les Vrais Fraternels. Donk, vwala, sa group la pe reklam o e for la demision du minis des Affaires étrangères e l'Attorney General, Maneesh Gobin, devan Newton Tower. Donk, zot finn ekout osi a tour de rol bann deklarasion de diferan manm. Donk, mersi boukou pou zot swiv nou live. Nou dir zot reste konekte sur notre plateforme pour plus d'informations tout après. Donk, mersi.